Пӗтӗм Раҫҫейри уй кунӗ 2017. Ҫакнашкал ятпа Тутар Республикинче паянхипе иккӗмӗш кун инновациллӗ агрокурав иртет. Кӑҫал ҫӗр ӗҫченӗсем Тутарстанри ял хуҫалӑх наукӑпа тӗпчев институчӗн уйӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Унта ҫӗршыври 73 регион тата виҫҫӗре яхӑн предприяти хӑйӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарать. Агрокурава Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнать. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ пулин те ку ҫӗр ӗҫченӗсене савӑнма чӑрмантармарӗ. Кунта кашни регион хӑйӗн картишне йӗркеленӗ. Манӑн ҫумра шӑпах Куславкка районӗ. Калӑр-ха тархасшӑн, инҫе ҫула мӗнле парӑнтартӑр? Инҫе ҫула питӗ ир тӑрса тухрӑмӑр, ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑрах хаваспах паянхи уява ҫитес терӗмӗр. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ Куславкка районӗнче мӗнле аталанать-ши? Ял хуҫалӑх тытӑмӗ малта пырать, пахча ҫимӗҫ питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе пырать. Василий Николаевич хресчен хуҫалӑх пултаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ питӗ хуҫалӑхӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн пулӑ хуҫалӑхӗ питӗ малти ретре пырать. Лайӑх ӗҫлесе карӗҫ ҫамрӑк ертӳҫӗсем. Раҫҫейри ҫӗр ӗҫченӗсем пуянлӑхӗпе 60 гектар ҫинче йӗркеленнӗ куравра паллашма май пур. Пурӗ ҫӗре кӑпкалатакан, тыр-пул акакан, пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илекен 1000 ытла техника. Пӗрисем хӑйсем туса кӑларакан ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ, теприсем ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем хӑйсене кирлӗ техника суйлаҫҫӗ. Кунта хакӗсене, пахалӑхне танлаштарма та май пур. Унччен ҫӗр ӗҫченӗсем ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ техникӑна хакланӑ пулсан, халӗ трактор-машин туянма аякка каймалла мар теҫҫӗ, хамӑр ҫӗршыврах тума вӗренсе ҫитнӗ. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх хуҫалӑхсен тупӑш никӗсӗ. Вӗсене туянма кунтах килӗшӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри уй кунне Китай Халӑх Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Хан Чаньфу та килсе ҫитнӗ. Паллах, курма ҫеҫ мар, ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме те. Совет Федераци комитечӗн членӗсем кунта килтӗмӗр. Пирӗн председатель Щетин Михаил Павловичпа. Ку кунсенче эпир кунта ӗҫлетпӗр. Ҫынсемпе тӗл пулса мӗнле проблемӑсем пур вӗсен, мӗнле проблемӑсене закон тӑрӑх татса памаллисем пулаҫҫӗ, ҫавсем питӗ кирлӗ пире. Ҫавӑнпа та эпир кунта паян килсе. Вырма ӗҫӗсене ирттерессине Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Александр Ткачев ертсе пынӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та мӗнпур йывӑрлӑха хатӗр пулмаллине палӑртрӗҫ. Хуҫалӑхсем ака лаптӑкне 300 000 гектар ӳстерсе 80 миллион гектара ҫитернӗ. Ҫӗршыври кӑнтӑр енчи хуҫалӑхсем вырмана тухнӑ та ӗнтӗ. Хальлӗхе пӗр миллион ҫурӑ тонна тыр-пул ҫапса илнӗ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейри агропромышленноҫ тытӑмӗ пысӑк утӑмсем тунине те палӑртрӗҫ ларура. Лавкка сентрисем ҫинче хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ паха продукци чылай. Юлашки виҫӗ ҫулта ют ҫӗршыв таварне кӳрсе килессине икӗ хут чакарнӑ. Улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ туса илессипе те кӑтарту япӑх мар. Иртнӗ ҫул 150 гектара яхӑн теплица тума май килнӗ. Ҫавна май пахча ҫимӗҫ туса илесси 15% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне садсене чӗртме пуҫлани те курӑнать. Лайӑх тухӑҫ туса илес тесен вара ҫӗре кирлӗ пек апатлантармалла. Пирӗн республикӑра ытти регионсенчи пекех проблемисем, укҫа ҫитменни те пӑртак ӗнтӗ, удобрени ҫӗре нумайрах сапасси те, навусне ҫӗр ҫине органический удобрени те пӗр нумайрах илсе тӑрса акасси те, Техника паркне вот пирӗн 100 гектар пуҫне 124 лаша пуҫ кӑна 155-е ҫитерме тӑрӑшасси пирки программисем паянхи кун ӗҫлеҫ вӗсем, техникине илмелле. Вот 1432 тепӗр ҫав программа та ӗҫлет. Унпа 15% техникине йӳнерех параҫ. Ытти программӑсем те ӗҫлеҫ. Вот халь дополнительно 9 миллиард укҫа уйӑрса пани ял хуҫалӑх министерствине савӑнтарать паянхи кун. Унтан пирӗн республикӑн 242 миллион тенкӗне яхӑн укҫа илме возможность пур паянхи кун. Тепӗр пилӗк-ҫичӗ ҫултан апат-ҫимӗҫпе хамӑра хамӑр туллин тивӗҫтермелле. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Раҫҫейре туса кӑларнӑ продукцие ют ҫӗршывсене те ӑсатма май пултӑр. Ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ аграрисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.